Bona tete na bona yeye ndidindolo na msango babe dongolasu o dinala tete muna na mdi musangi. Amen. Nonyola joela so la bon bawenge. Di malande langa ukata kinga ya boso be pasidom na samba. Miemba bote ama boso na tenamu mulonde samba. Ndena di malanga mo esele bisodi longe mwenge nomba iba bese na mulema mo sesa Yehova sangu. Bese na mulema mo sesa Yehova sangu. Enteta etingame nanginya ponda yese mo nanginya unintene alonte wase nyese enteta etingame nanginya ponda yese mambo mese aweki atutise bampuli endedao etingame nanginya ponda yese anamsepe bonabao tene yambatano endedao etingame nanginya ponda yese aben mi somandedi abindu tasumpuli endedao etingame nanginya ponda yese te meso moisesamo Yehova lo balongo endedao etingame nanginya ponda yese. Amen. Kalata kinge ya boso bepasido na samba miemba botiamu maboso na tena samba utenetila bena na Elia motatisbe mo nyanjan na Gilead akwalane Ahab na wene na Yehova loba la Israel nyena na mabole ano min mbu me omoy mi simende be mayiba tombua na te na kwala na ala Yehova ipoye monin kana asumwewa wali la jedu owenge meyeu tungwa Kerit ni mombo ye Yordan umende nyo madiba manitungu na nedi pe bisese uwane awa dauten na Elia asumwe abola kana Yehova anedi nomo a ja otongwa Kerit ni mombo ye Yordan bisese bitabe bikumwa wane ya moda na nyama idiba na ebiamu a nyope madiba manitungu nde ombusa sona ponda na nitungu ebanja mbua esita yole o ekombo. Amen. Bona tete na bona yeye mu topeda mudi Elia alomabe na mo akwalisane Ahab o nyola mbua ni malebe pasa
nate a kwala lambo ledi wengisa abandolo o Yesu bakaka ne pemo na yetena alo awengeme o tongwa kerit amendende o kusada tongu ya na bisese ndeni kebola nepe abandolo bwambwa Yehova bosibendi mene bo mabulele na sonta ne lasu la mambo mawasi mambo maba tubo ndeme na mawele usobeto na usono bwanyongi yo jabane yene din lambona tete asebeya babe na bebao tete asebeya babe na bebao o nyolandi kande bana baluba bangame no tingame obole ya luba labu nde na msusu mwabu mwewekedi na mambo manyai na nyai manongo bete kabedo msedi maibene ipolo omoya longela bana baluba itina mende mambo mabobe odinala Yesu Kristo nde biala bena Elia apasele no wene na Yehova na usande kwa lana wene na Yehova eno lunge wene na Yehova eno lunge wene na Yehova eno lunge na mwabatana nyina na mabole ano wene na Yehova eno lunge nyina na mabole ano bimbi alande na bwano nyongi na mote ya wele kumbe ebanja bisi kimedite mlima mwa moto na moto ena wele pusele mo ena wele donda mo kamsea dina mbala ye ala etike mo tete ke nikande wene na Yehova eno lunge nyena na mabole ano ninkanyanga mende be musea pusele to ikwadi ya mote numa bake momene na Yehova wene na Yehova eno lunge nyena na mabole ano nde dino giso janga mena itena obina osima bole ya Yehova iziti janda upaselenika yana nike simene owana tolambu todiwo onyola nu sima bole sangu ndi wene na Yehova eno lunge nyena na mabole ano din pusele di ma wele ubola bana baluba epolo ubola mbonga kalunge nyalubalabu njena bangame no dube onji babunya tete kupsa na njena dimenga nenomo wene na Yehova eno lunge nyena na mabole ano ditimbisele ben biala kamuka kapusele kakwala angia mdi nidongamen na iala isibe iyemeki keibole o kasabe na bese na iala ili ni lunge wene na Yehova eno lunge nyina na mabole ano ndeni kanyongwa nepe biso obe
babole Yehova ba ibuye odinala Yesu Kristo. Amen. Tete oleya biso mwenya mwaye yala demo omilema masu. Masosme wana udemo omilema mamikusa na bana banyuwe bena baben nyongango tubu. Masosme uwa unyola mambo wa masu. Masosme mpe uwa unyola mwimba mongo. Bola tonadi welebe bisobe sebabi na mapusele na wene na Yehova enolunge nyena na mabole yano. Wene na Yehova enolunge nyena na mabole yano. Bomwene Yehova lobala lunge. Singanja kwa tumbalongo. Onyola mwimba mongo. Kasanja kwa su. Onyola muya omongo unala Yesu Kristo. Atetenya sunye umoy. Dina longo di dubabe. Jane ya longo diye. Jemi ya longo di bolane wase kana jenomoy. Bola bisoda wenge kana minyamese. Lakise mausema su. Kana biso pedi malakiseno mausema ba. Bama usane biso. Usidiele biso make kisande sunga biso bobe. Ebanja jane ajende longo. Nanginya. Na sesa. Bebe bese. Amen. Momene tete atele winda mon. Anam se binyod na la Yesu Kristo. Amen.